Son gant enor. Meurbet on da vezañ amañ. Kenkis eo va anv, kenkis va anv familh, kenkis mod Bro-C'hall. Peger eo bet lakaet e mod Bro-C'hall va anv pell pell zo. Neuze e kendalc'han da skrivañ va anv e mod-se, peger eo ul lodenn deus va istor 'benn ar fin bezañ bet galleget evit e vefe komprenet gant tout an dud. Neuze e kompren tud Bro-C'hall petra sinifi ur c'henkiz. Un ti a-us ur menez gant gwez tro-dro. Padal emaon o chom war un enezenn ha n'eus gwezenn ebet, ha n'eus nemet ar mor tro-dro, bon. Kanañ a ran istorioù ha n'int ket farsus dre vras. Neuze emaoc'h o vont da dremen un hanter-eurvezh just gant istorioù trist ha brein un tamm. Michañs e voc'h plijet memestra. An istor kentañ eo hini ur paotr a zo dihunet ur mintinvezh bennak hag e oa e wreg en e gichen a oa marv hag n'oa tremenet 30 bloaz ganti. Hag em eus soñjet matre n'eus ket bet tro e wreg da d'ober da gaout un tamm un tamm kaozeadenn gant an Ankoù evit klask lakaat anezhañ da cheñch tu quoi. Lakaat anezhañ da soñjal bon matre m'on ket o vont da gemer anezhi diouzhtu. On a da c'hortoz un tamm. Neuze 'm eus ijinet un taol-kozh etrezo. E-lec'h e vefe hi o lavar dezhañ n'eo ket prest da vont, pas c'hoazh, hag e plijfe dezhi un tammig gwelloc'h ma c'hellfe dont en-dro un tammig diwezhatoc'h. An oed eo setu hag eo an hag eo un i o klask kenverzañ 'benn ar fin gant an Ankoù. En an noz, e-kreiz-e-kreiz, e-ginar an anken, e-tarzh an deiz. Merci bras. Giz 'm eus lavaret deoc'h emaon o chom war enez Eusa, hag evel e-barzh pep enezenn omp ez eus istorioù diwar-benn martoloded tro-dro deomp. A-wechoù o dousig o deus gortozet anezho e-pad bloavezhioù, hag a-wechoù o dije kavet gwelloc'h ma n'ijent ket deuet en-dro. Met bon, unan zo war enez Eusa a oa a oa dougerez. Seizh miz, seizh miz e oa ar babig e-barzh e, e-barzh e c'hof. Hag en doa prometet e, e gwaz e teufe en-dro evit ganedigezh ar plac'hig. Aet eo da labourat war ar Betelgeuse, a oa e Cork d'ar mare-se. Hag e oant daou vartolod hag hanter-kant war ar petrolier-mañ. A-benn ar fin ez eus bet un darzhadenn. Ha 'noa prometet ar paotr e vefe en-dro neuze 'neus 'neus lammet er mor ha 'neus neuiet ar buanañ ma c'halle evit klask dreistvevañ. A-benn ar fin eo erruet e penn ur roc'h hag e penn ar roc'h-mañ eo bet kavet marv. Ok e oa. Neuze eo Ok anv ar ganaouenn o tont, a zo ur ganaouenn diwar-benn ar paotr-mañ, en deus klasket prometiñ un dra, en deus klasket groñs ober ar pezh 'noa prometet, hag ivez ur ganaouenn diwar-benn daou un intañvez hag hanter-kant a zo deuet, pep hini anezho, war enez Eusa, da welout an intañvez a oa dougerez gant ur profig evit ar plac'hig, evit digemer anezhi e-barzh ar bed-mañ. Neuze eo anvet Ok. Oh. N'eus neuiet dre ar bed. Dre vesk ar peñse n'eus treuzet dre ma c'horf. Torr eo paouez e anadenn ziwezhañ. War-c'horre ar flammennoù e fige. Gouestlet war-raok e teuje en-dro. A-raok ma vefe oc'h ober e zro. He walenn er biz, he wele. E-pad ma tefe an tirello. Mersi bras deoc'h.